Cześć, witam Was serdecznie w mojej kuchni. Zapraszam Was dzisiaj do przygotowania kolejnych lodów naturalnych, domowych, czyli takich, które są oczywiście najlepsze ze sprawdzonym składem. Moje to będą dzisiaj lody jagodowe, które będą słodkie za sprawą banana z dodatkiem ananasa, odpowiednie do diety wegańskiej. Jak je przygotować? Możecie w takim kielichu od blendera zmiksować na wysokich obrotach wszystkie składniki, kiedy są jeszcze rozmrożone i wstawić potem w jakimś pudełeczku do zamrażalnika, co około 30 minut całość przemieszać, żeby nie uległa krystalizacji i kiedy macie gotową, już pożądaną konsystencję lodów, to można je serwować. Natomiast ja przygotowuję ze składników zamrożonych, chociaż ananasa sobie nie zamroziłam. To, co muszę zrobić, to tak wrzucić te jagody, żeby mi się tam trochę rozwaliły, ale coś mi się zdaje, że nie jest to do wykonania tak łatwego. A banana, połowę z tego, co tutaj mam, bo mam zawsze zamrożony, od kiedy przygotowuję różne koktajle na zimno i lody naturalne, to mam zawsze zamrożony zapas. Do tego dodam sobie jeszcze ananasa, taki jeden gruby plaster. Mogłabym tutaj jeszcze dodać masło z nerkowców albo masło kokosowe, wtedy miałyby te lody jeszcze fajniejszą konsystencję. No dobra, i teraz to muszę pulsacyjnie zmiksować, żeby nie przepalić sobie silnika w blenderze, ale żeby uzyskać oczywiście kremową, lodową konsystencję. I mam to, chociaż przez tego ananasa, który nie był zamrożony, mają taką troszeczkę rzadszą konsystencję, więc chyba będę je musiała jeszcze na jakieś 20 minut wstawić jednak do mrożenia. A do Was mam pytanie, czy lubicie lody jagodowe? A jeśli nie, to jaki smak jest Waszym ulubionym? Możecie tutaj do tych lodów, nie będę próbować, bo zaraz cała jagoda mi się upaćkam, już zresztą tutaj trochę mam na ręce. Możecie zamiast jagód wykorzystać tutaj inne owoce, na przykład truskawki, maliny, a możecie też wykorzystać mieszankę owoców leśnych i będą wtedy lody o smaku owoców leśnych. Ciekawa jestem, czy przypadną Wam do gustu. Dzięki Wam serdecznie za oglądanie filmu. Zapraszam, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, do dodania mnie do obserwowanych. Możecie nacisnąć opcję dzwoneczka, żeby być na bieżąco powiadamianym o wszystkich nowych filmach. Dzięki jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia w kolejnych wideo. Pa!